Ալէլուիա, փառք մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին։ Ուրեմն Յիսուս Քրիստոս խաչին վրայ յաղթեց եօթը թշնամիներու։ Կ'ուզեմ այսօր բաժնեկցիլ կարճ ձեւով այս եօթը թշնամիներու մասին, որովհետեւ կը զգամ կարեւոր է, որ մենք այս տօնին առիթով կամ յիշատակին առիթով, որ չըլլայ թէ մենք միայն տօն ըսելով կամ իբր սովորութիւն ըսելով տօնենք եւ յիշենք Յիսուսին խաչելութիւնը, թաղումը եւ յարութիւնը, բայց հապա արժեւորենք ամէն մէկ կէտ, ամէն մէկ յաղթանակ Յիսուսը վերցուց, Յիսուսը ըրաւ խաչին վրայ մեզի համար։ Եւ ասի մեր միտքը կը նորոգէ, մեր սիրտը կը նորոգէ եւ մեր հաւատքը կը նորոգէ, որ նայենք տարբեր ձեւով, հաւատքով նայենք Յիսուսին ըրած գործը խաչին վրայ։ Որովհետեւ Յիսուսին ըրած գործը խաչին վրայ ոչ թէ միայն մէկ անգամ եղաւ ինծի համար հոս, երբ որ ես կ'ապրիմ հոգեւոր կեանքս, հապա ամէն անգամ որ ես նայիմ Յիսուսին խաչին, նոյն իր գործը խաչին վրայ, յաղթանակը խաչին վրայ տակաւին ինծի համար ներկայ է, տակաւին ինծի համար ապահովուած է, եւ կրնամ վստահիլ, որ Յիսուսը այդ թշնամիները յաղթեց ինծի համար, որ ինքը անոր փոխարէն ինձ տայ յաղթութիւն։ Ամէն։ Եկէք նայինք մենք միասին առաջին թշնամին։ Առաջին թշնամին, որ ամէնքս գիտենք, որ մեղքն է։ Մեղքն է, որ մեզի կը բաժնէ Աստուծմէ։ Եւ Յիսուս եկաւ աս մեղքին պատը հանելու համար, իր արիւնը թափեց խաչին վրայ։ Յիսուսին արիւնով որ մենք կը մաքրենք մեր մեղքերը, Յիսուսին արիւնովն է որ մենք կ'արդարանանք Աստուծոյ առջեւը, իր արիւնովը։ Կարդանք, կ'ըսէ աս համարը, որ քանզի մեղքին վարձքը մահ է։ Ուրեմն աս մեղքը, որ մենք ամէնքս ունինք մեր կեանքի մէջը, մեզի մահի կը տանէ, անջատում Աստուծմէ, եւ որ մենք կ'ապրինք այս կեանքը մեղքով, այդ մեղքին վարձքը մահ է։ Այսինքն ոչ թէ միայն մահը, մարմինի մահը, հապա հոգեւոր մահը, որ մենք եւ Տէր Աստուած չունինք իրարու հետ յարաբերութիւն, որովհետեւ մեղք կայ մեր մէջը։ Անոր համար Յիսուս եկաւ, որ մեզի այդ մեղքը վերցնէ, սրբէ, որպէսզի ես եւ Աստուած, մենք եւ Հայր Աստուած միասին ունենանք յարաբերութիւն իրարու հետ, հաշտուինք Հօրը հետը։ Կ'ըսէ, քանզի մեղքին վարձքը մահ է, բայց Աստուծոյ ձրի պարգեւը յաւիտենական կեանք, մեր Տէրոջը Յիսուս Քրիստոսին ձեռքով։ Հռոմէացիս 6:22-ի մէջ կ'ըսէ աս համարը։ Նայէ հոստեղ, որ մեղքին վարձքը մահ է, մահը վարձք է մեղքին, ոչ թէ պատիժն է մեղքին, որովհետեւ մեղքին պատիժը դժոխք է, յաւիտենական դժոխք է, յաւիտենական տանջանք է, յաւիտենական չարչարանք է։ Բայց Յիսուսը խաչին վրայ մեղք եղաւ եւ ոչ թէ միայն մեղքին վարձքը առաւ, հապա Յիսուս Քրիստոս մեղքին պատիժը իր վրայ կրեց խաչին վրայ, որպէսզի մենք արդարանանք, ստանանք արդարութիւն Հօր Աստուծոյ առջեւ Յիսուս Քրիստոսին խաչովը, արիւնովը։ Այս ամենակարեւորն է, ամենակարեւոր, ես եւ Հայր Աստուած իրարու հետ արդար ենք, այսինքն յանցանք չունիմ ես Հօր առջեւ, Աստուծոյ առջեւ։ Երբ որ Աստուած ինծի կը նայի, իբր անձ, կ'ըսէ. «Թովմաս, դուն արդար ես»։ Կ'ըսեմ. «Ով Տէր, ինչո՞ւ, ով Հայր, ես տակաւին մեղքի մէջ կ'իյնամ»։ Կ'ըսէ. «Գիտեմ, որ տկարութեամբդ կ'իյնաս մեղքի մէջ, բայց երբ որ դուն Յիսուս Քրիստոսը, զաւակս, միածին որդիս ընդունեցիր կեանքիդ մէջ իբր փրկիչ, եւ իր արիւնը ուզեցիր, որ մաքրուիս, հիմա դուն իմ առջեւս արդար ես»։ Եւ վերջ։ Այսինքն յանցանքս ծածկուած է, մեղքերս ծածկուած են Յիսուսին խաչին տակը։ Բայց Հայրը կ'ըսէ. «Թովմաս, դուն իմ զաւակս ես, բայց ես հիմա իմ Սուրբ Հոգիովս քեզի պիտի փոխեմ, քեզի պիտի նորոգեմ, քեզի պիտի սորվեցնեմ, ինչպէս քալես հոգիին կեանքը ասկէ վերջը, Յիսուսին աշակերտ ըլլալով»։ Ամէն, ալէլուիա։ Որովհետեւ շատեր կարծեն, որ երբ որ Յիսուս միայն մեր մեղքերը ներեց, այսինքն մենք այլեւս մեղք պիտի չգործենք, մենք մեղքի մէջ պիտի չիյնանք եւ մենք կատարեալ պիտի ըլլանք։ Ոչ, ասի ադամական մեղքին մասին է խօսքը, որ այդ մեր մէջի բնոյթը, մեր ադամական մեղքին վարձքը առաւ։ Եւ երբ որ ես կը քալեմ աս կեանքի մէջը, իմ մարդկութիւնս կայ, տկարութիւնս կայ, աննորոգուած միտքս կայ, կրնայ ըլլալ, որ մեղքի մէջ իյնամ, բայց ըսել չէ ես մեղաւոր եմ, որ կ'իյնամ։ Ըսել է, որ ես Աստուծոյ զաւակ եմ, բայց տակաւին կեանքիս մէջը տեղեր կայ, անկիւններ կայ, որ չէ նորոգուած, չէ շինուած, չեմ աճած անոր մէջը, անոր կրնայ իյնամ մեղքի մէջը, բայց անիկա ինծի Տէրը չի յանցանք գտներ, որ «Օ, Թովմաս, դուն հոս տեղը սխալեցար, ուրեմն այլեւս զաւակս չես»։ Ոչ։ Տէր Յիսուսը կ'ուզէ, որ մենք ընդունինք իր իր խաչը, իր արիւնը, ապաշխարենք մեր մեղքերէն, որ ստանանք արդարութիւնը Աստուծոյ առջեւ յաւիտենական եւ դառնանք Աստուծոյ զաւակներ։ Եւ վերջը Հայր Աստուած իր Հոգին կը ղրկէ մեր մէջը, երբ որ մենք Յիսուս Քրիստոսին արիւնը ընդունենք մեր կեանքին մէջը, այդ արեան համաձայն Սուրբ Հոգին կ'աշխատի իր շնորհքով մեր կեանքի մէջ եւ մեզի կը փոխէ։ Ամէն, հալելույա։ Երկրորդ թշնամին, որ Յիսուսը յաղթեց, անէծքն է, անէծք։ Յիսուսը յաղթեց անէծքին։ Կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, որ Յիսուսը անէծք եղաւ մեզի համար խաչին վրայ։ Կարդանք այս համարները, Գաղատացիս 3-րդ գլուխը, 13 եւ 14 համարներուն մէջ կ'ըսէ. «Քրիստոս մեզ ծախու առաւ», այսինքն գնեց, «օրէնքին անէծքէն, ինք մեզի համար անիծուեցաւ, վասն զի գրուած է թէ՝ անիծեալ է ան, որ փայտէ կը կախուի»։ Ինչո՞ւ, որպէս զի Աբրահամին օրհնութիւնը հեթանոսներուն վրայ ըլլայ, այսինքն մենք որ հրեայ չենք, հեթանոս ենք, այսինքն ոչ հրեայ ազգը կը կոչուի հեթանոս, հեթանոսներուն վրայ ըլլայ Քրիստոս Յիսուսով, որպէս զի մենք ալ Հոգիին խոստումները առնենք հաւատքով։ Տէրը խաչին վրայ Յիսուս Քրիստոս առաւ մեր անէծքը, որպէս զի անէծքին փոխարէնը տայ մեզի օրհնութիւն։ Ուրեմն ան որ Յիսուս Քրիստոսի մէջ է, անիծուած չէ այլեւս, օրհնուած է։ Օրհնուած է։ Ասի պէտք է հաւատքով ընդունիս եւ հռչակես, որ օ, ես օրհնուած եմ։ Յիսուսի ամէն անէծք իմ կեանքիս մէջը կտրուած է, անցեալի անէծքը, ըլլայ ժառանգական անէծք կայ, ինչ որ անէծք կայ, Յիսուսի անունով, Յիսուսին արիւնովը, Յիսուսին անունովը կը կտրուի կեանքիս մէջէն։ Ես հիմա օրհնուած եմ եւ օրհնութեամբ պիտի քալեմ այս կեանքի մէջը, Յիսուսի անունով։ Հալելույա։ Երրորդ թշնամին, որ յաղթեց Յիսուս Քրիստոս, սատանային էր, յաղթեց սատանային իր մահովը, իր խաչովը։ Կարդանք այս համարները, կ'ըսէ Եբրայեցիս 2-ի մէջ, 14 եւ 15-րդ համարները, կ'ըսէ. «Որովհետեւ զաւակները մարմնին ու արիւնին հաղորդակցեցան», այսինքն մենք, որ մարմին ունինք եւ արիւն, մարմին ունինք, կ'ըսէ Յիսուսն ալ, ինքն ալ անոնց բաժնեկից եղաւ, ինքն Յիսուսն ալ ինքը եկաւ մեզի պէս հագաւ մարմին եւ արիւն հագաւ, որպէս զի իր մահովը, խաչի մահովը փճացնէ զանիկա, որ մահուան իշխանութիւն ունէր, այսինքն սատանան։ Հալելույա։ Հալելույա։ Որովհետեւ Սատան ունի իշխանութիւնը մեղքին պատճառով մեր կեանքին մէջը։ Եւ so Յիսուս եկաւ խաչովը յաղթեց սատանային, որ մահին իշխանութիւն ունի, որ այդ մեղքին պատճառով կու գայ եւ մահ կը պատճառէ մեզի։ Ուրեմն Յիսուս յաղթեց սատանային եւ ազատէ զանոնք, որ մահուան վախովը միշտ ծառայութեան մէջ, այո, ծառայութեան մէջ կ'ապրէին։ Ան որ մեղքի մէջ կ'ապրի, կը վախնայ մահէն։ Բայց ան որ Յիսուս Քրիստոսին տուած իր կեանքը, ինք ունի յաւիտենական կեանք։ Եւ փոխարէնը, որպէս զի Սուրբ Հոգին իշխէ այլեւս մեր վրայ։ Երբ որ մենք դեռ մեղաւոր ենք, սատանան ունի իրաւունքը, որ գայ մեր վրայ իշխէ, որովհետեւ մենք մեղաւոր ենք, մեղքը տակաւին մեր մէջը կը գործէ։ Բայց երբ որ ես կ'ըսեմ. «Յիսուս, ներէ մեղքերս, քու արիւնովդ լուա իմ մեղքերս, եկուր ով Տէր բնակիր իմ մէջս, ով Տէր, ինծի վերստին ծնունդ տուր, ինծի հօր զաւակ ըրէ, ով Տէր, ես կ'ապաշխարեմ, դարձի կու գամ իմ ամէն կեանքէս, որ կ'ապրիմ առանց քեզի, ով Տէր, կ'ընդունիմ, ով Տէր, քու խաչդ իմ կեանքիս մէջը, որ փրկուիմ, ով Տէր, եկուր, ով Տէր, իշխէ կեանքիս մէջ, թագաւորիր կեանքս, ով Տէր»։ Հոս տեղը մեղքը Յիսուսի արիւնով կը լուացուի, կը վերցուի եւ նոյն ժամանակը Տէր Յիսուս կը փչէ մեր մէջը իր Սուրբ Հոգին, որ այլեւս Սուրբ Հոգին ներգործէ մեր մէջը, ինքը իշխէ մեր վրայ Յիսուսով։ Հալելույա։ Երրորդ թշնամին, որ Յիսուսը յաղթեց, մահն էր։ Հալելույա, մահն էր։ Կարդանք մի քանի համարներ, կ'ըսէ. «Բայց հիմա յայտնուեցաւ մեր Փրկչին Յիսուս Քրիստոսին երեւնալովը, որ մահը խափանեց, մահը խափանեց, այսինքն մահը կործանեց, մահը խափանեց եւ լուսաւորեց կեանքը ու անմահութիւնը աւետարանի միջոցաւ»։ Հալելույա, փառք մեր Տիրոջը, որպէս զի մեզի տայ մահուան տեղը յորդառատ կեանք։ Ըսաւ Յիսուս, որ ես եկայ, որպէս ունենաք կեանք եւ յորդառատ կեանք, աւելիով կեանք, հոս աս աշխարհի մէջը, որ չըլլանք իշխանութեան տակը սատանային, որ մեզի մահ կը դնէ մեր մէջը եւ ինչ որ ընենք, այլեւս անպտուղ ըլլայ։ Հապա Տէր Յիսուս Քրիստոսը, ինքը մեր մէջը առաւ մեզմէ մահ, յաղթեց մահին, որպէս զի մեզ տայ կեանք, հոս յորդառատ կեանք տայ, եւ հիմա կը նայինք վերջը յաւիտենական կեանք տայ ինքը երկնքի մէջը։ Ուրեմն կեանք կը սկսի մեր ներսէն, երբ որ ես տակաւին կ'ապրիմ հոս աշխարհի վրայ իմ մարմինովս, իմ մէջս կայ Տէր Յիսուսը, կեանքի Աստուածը, ամէն, կեանքի կենաց ծառը, կեանքն է Յիսուսը մեր մէջը։ Ուրեմն Յիսուսն է մեր մէջը կեանք, այլ ես մենք կ'ապրինք, գիտենք ինչու կ'ապրինք, գիտենք ուր է մեր, ինչ է մեր ընթացքը, գիտենք ինչ է մեր կոչը կեանքի մէջ, ուրեմն կեանքը կայ մեզի։ Սկսանք, մեր հոգին բացուեցաւ աչքերը եւ տեսանք Տէրը, տեսանք Հայրը, Որդին, Սուրբ Հոգին, եղանք մէկ իրարու հետ, կեանք ունեցանք։ Յիսուս յաղթեց մահին։ Ալելուիա։ Հինգերորդ թշնամին, որ Յիսուս յաղթեց, անշուշտ դժոխքը, դժոխքը։ Կ'ըսէ աս համարները, քիչ համարը չըսի տեղը ուր է, Բեն Տիմոթէոս առաջին գլուխը եւ 10-րդ համարի մէջը, համարն է։ Յիսուս յաղթեց դժոխքին։ Համարները կ'ըսէ առաջին Կորինթացիս 15-րդ գլուխը, 54 եւ 55-րդ համարները կ'ըսէ. «Ո՞ւր է, ով մահ, քու խայթոցդ, ո՞ւր է, ով գերեզման, քու յաղթութիւնդ»։ Մահը յաղթուեցաւ, յաղթութեան մէջ ընկղմեցաւ, մահը կլլուեցաւ յաղթութեան մէջը, կեանքի մէջը։ Հալելուիա։ Ո՞ւր է գերեզման յաղթութիւնդ։ Յիսուս յաղթեց դժոխքին, որովհետեւ յարութիւնը յարութիւն ալ մեռելներէն։ Ինքը արդար ըլլալով, կ'ըսէ, իջաւ, կ'ըսէ, անդունդը, կ'ըսէ, իջաւ ատ տեղը, որ հոն էր, այսինքն ան տեղը, որ Hades, հոն իջաւ եւ հոնտեղէն հանեց, կ'ըսէ, դուրս ան, որ հոնտեղ իրեն կը սպասէին, որ ելլեն, իր Աբրահամին ծոցը կոչուի, եւ հոնտեղը յաղթեց դժոխքը, այլեւս դժոխքը չունի իշխանութիւն իր վրայ, եւ որովհետեւ Յիսուս Քրիստոսը յաղթեց դժոխքին, մենք ալ մեզի յոյս է, որ մենք ալ իրեն ետեւէն պիտի ելլենք երկինք, որ ժառանգենք Աստուծոյ արքայութիւնը։ Ուրեմն մեզ տայ յաւիտենական կեանք երկնքի մէջ, դրախտ, Տէրոջ հետ յաղթութիւն։ Ուրեմն Տէրը խաչին վրայ յաղթեց դժոխքին ալ։ Ալելուիա։ Վեցերորդ թշնամին, որ Յիսուս Քրիստոս յաղթեց խաչին վրայ, աշխարհին յաղթեց, աշխարհին։ Այսինքն աշխարհ ինչ որ իր վրայ կը նետէր, որ ինքը շեղի իր կոչէն, անոր յաղթեց, մինչեւ վերջ գնաց, ընթացքը կատարեց։ Կ'ըսէ ասամը, կ'ըսէ հիմա է այս աշխարհին դատաստանը, հիմա այս աշխարհին իշխանը դուրս պիտի ձգուի։ Ես ալ երբ երկրէն բարձրանամ, այսինքն խաչը պիտի ելլէ, ամէնքն ալ ինծի պիտի քաշեմ։ Այս բանը կ'ըսէր իմացնելով, թէ ինչ կերպ մահով, ուրեմն խաչի մասին է խօսքը, ինչ կերպ մահով պիտի մեռնէր։ Ուրեմն Յիսուս յաղթեց խաչին, sorry, յաղթեց աշխարհին իր խաչովը։ Ուրիշ համարի մէջը, որ աւելի կրնանք յստակ գիտնալ ինչ ըսել է յաղթեց աշխարհին, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ Սուրբ Հոգիով, կ'ըսէ Գաղատացիս 6-րդ գլուխի մէջ 14 համարը, կ'ըսէ. «Բայց ես քաւ լիցի որ պարծենամ, հապա միայն մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին խաչովը, որով», խաչով այսինքն, «աշխարհը ինծի խաչ ելած է, եւ ես ալ աշխարհին»։ Այսինքն, երբ որ նայ աշխարհը ինծի, ես մեռած եմ, խաչ ըսել է մահ։ Ես մեռած եմ աշխարհի ցանկութենէ, ինչ որ աշխարհը իմ վրաս կը դնէ, կը նետէ, ինչ որ աշխարհը իմ առջեւս ինծի կը հրամցնէ, որ ես անկէ առնեմ, աշխարհին հետ ընկերանամ, աշխարհին ուզածը ընեմ եւ իր ընթացքը աշխարհին սիստեմով քալեմ, որ ինծի կը շեղէ Տէրոջը կամքէն, որ ինծի կը շեղէ, որ տեղ կ'առնէ իմ եւ Տէրոջը յարաբերութեան մէջը։ Անա յաղթեց։ Այսինքն, ինչ որ աշխարհ կը հրամցնէ իբր ցանկութիւն, ան ալ ոչ, ինչ որ հպարտութիւն, ան ալ ոչ, ինչ որ կայ կը գրգռէ մեզի, որ կը ձգէ որ խաբուինք կամ հրապուրէ մեզի աշխարհը, անի ես խաչ ելած եմ։ Եւ կ'ըսէ որ աշխարհը ինձ համար խաչ ելած է։ Այսինքն ես, երբ որ նայեմ աշխարհին, աշխարհէն բան մը չեմ ուզեր, կամ ես արդէն մեռած եմ աշխարհին համար։ Ալելուիա։ Յիսուս յաղթեց աշխարհին, յաղթեց մահին, սատանային։ Եւ վերջինը, եօթերորդ, sorry, որպէսզի տայ մեզի Սուրբ Հոգին զօրութիւնը։ Աշխարհին յաղթեց, որպէսզի փոխարէն տայ մեզի Սուրբ Հոգին, որպէսզի մենք ապրինք այդ Սուրբ Հոգին զօրութեամբ, ապրինք իշխանութեամբ, որպէսզի ապրինք պտուղ, պտուղ բերող, պտղաբեր անձեր, հաւատացեալներուն պէս ապրինք եւ ըլլանք աղ, լոյս, Յիսուսին անուշահոտ հոտը, Յիսուսին դեսպան աշխարհի մէջը, ան է զօրութիւնը, որ աշխարհը ձեզի դէմ բան մը չունի, եւ պէտք չէ ունենայ։ Եւ դուք ալ աշխարհէն բան մի առնէք, հապա գացէք աշխարհ, հոն տեղը Աւետարանը քարոզեցէք եւ աղ եւ լոյս եղէք աշխարհին։ Ալելուիա։ Եօթերորդ եւ վերջինը, Յիսուս յաղթեց խաչին վրայ մեր հին մարդկային բնութեան, հին մարդը, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը։ Կարդանք այս համարը 6-րդ գլուխի մէջը, Հռոմէացիս 6:6, կ'ըսէ. «Այս գիտնանք թէ մեր հին մարդը անոր հետ խաչուեցաւ, խաչուեցաւ, որ մեղաւոր մարմինը փճանայ»։ Այսինքն մեղաւոր, այսինքն այլեւս ես այդ փափաքներ, որ ունէի, որ ապրիմ աշխարհին պէս, որ աշխարհը գրաւեմ, աշխարհը շահիմ, աշխարհը ինծի ընդունի ինծի իրենց մէջը, այսինքն մեղքի կեանքը։ Կ'ըսէ մեղաւոր մարմինը փճանայ, որպէսզի ասկէ յետոյ մեղքի չծառայենք։ Ուրիշ համար կարդանք 8-րդ գլուխէն, Հռոմէացիս 7 եւ 9, 7, 9 համարը կ'ըսէ. «Քանզի մարմնաւոր խորհուրդը Աստուծոյ դէմ թշնամութիւն է, վասն զի Աստուծոյ օրէնքին չի հնազանդիր, մանաւանդ չի կրնար ալ»։ Անոր համար Յիսուս պէտք է այդ մեր մէջի հին մարդը խաչը հանէր։ Կ'ըսէ. «Ես հին մարդը Յիսուսին հետ խաչ ելանք»։ Վասն զի մարմնով եղողները չեն կրնար Աստուծոյ հաճոյ ըլլալ։ Հապա դուք մարմնով չէք, հապա հոգիով, եթէ Աստուծոյ Հոգին ձեր մէջ բնակած է։ Յիսուս յաղթեց մեր հին մարդուն, մեր մէջը առաւ, խաչ տարաւ, որ մեռցնէ անիկա, որ այլեւս այդ փափաքները, ցանկութիւնները, մեղաւոր մարմինով չքալենք այլեւս, որպէսզի այդ մեղաւոր մարմինը, մեղաւոր ընթացքը չի կրնայ Աստուծոյ ծառայել, Աստուծոյ հաճել, Աստուծոյ օրէնքը, Աստուծոյ խօսքը կատարել։ Անոր համար Տէրը փոխարէն տուաւ մեզի սրբութիւն եւ հնազանդութեան ընթացքի մէջ քայլելու ըլլալու համար։ Տէրը տուաւ մեզի, որ մեր մէջէն Սուրբ Հոգիով, Սուրբ Հոգին, որ սուրբ ապրինք, կեանք։ Յիսուս մեզի համար յաղթեց աս ամէնը։ Մէկ հատ ամփոփենք լման միասին. մեղքին փոխարէն տուաւ արդարութիւն, անէծքին փոխարէն տուաւ մեզ օրհնութիւն, սատանային փոխարէն Յիսուսը Սուրբ Հոգին ղրկեց, որ իշխէ մեր վրայ, մահին փոխարէն տուաւ յորդառատ կեանք եւ յաւիտենական կեանք, դժոխքին յաղթելով, վեցերորդ աշխարհին յաղթեց, որպէս Սուրբ Հոգին զօրութեամբ եւ իշխանութեամբ քալենք այս կեանքը, եւ մեր հին մարդկային բնութեան յաղթեց խաչին վրայ, որպէսզի մենք սրբութեան եւ հնազանդութեամբ ընթացքով քալենք այլեւս Տէրոջը համար։ Ամէն։ Յուսամ այս խօսքը այսօր մեզի քաջալերեց եւ յիշեցինք Տէրոջը գործը խաչին վրայ։ Կ'ուզեմ կարդալ Մատթէոս 27-րդ գլուխէն, 27-էն սկսեալ, որ կարդամ մէկ հատ, ասենք, յիշենք միասին Յիսուսին խաչելութիւնը եւ չարչարանքը։ Կ'ըսէ. «Այն ատեն կուսակալին զինուորները պալատէն ներս առին Յիսուսը ու բոլոր զինուորներուն գունդը անոր վրայ ժողվեցին։ Զանիկա մերկացնելով կարմիր վայրկու մը հագցուցին անոր ու փուշերէ պսակ մը հիւսելով անոր գլուխը դրին։ Ու եղէգ մը անոր աջ ձեռքը եւ անոր առջեւ ծունկի վրայ գալով կը ծաղրէին զանիկա ու կ'ըսէին. "Ողջո՛յն քեզ, Հրեաներու թագաւոր"։ Եւ թքնելով անոր վրայ եղէգը կ'առնէին ու անոր գլխուն կը զարնէին։ Շարունակեցին ծաղրել զանիկա, վայրկուն վրան հանեցին եւ իր հանդերձը հագցուցին անոր եւ տարին զանիկա խաչը հանելու"։ Յիսուս Քրիստոս խաչ ելաւ, սիրելի եղբայրս եւ քոյրս, քեզի համար խաչ ելաւ, որ քեզի փրկէ։ Հիմա կ'ուզեմ ուղղել այսօրուայ պզտիկ խօսքը անոնք, որ տակաւին Յիսուսին չեն ընդունած իրենց կեանքի մէջ փրկիչ, տակաւին չեն ճանչցած, կը տօնեն միայն, բայց տակաւին չեն գիտեր Յիսուսին սէրը իրենց հանդէպ։ Յիսուս քեզ շատ կը սիրէ, Յիսուս քեզի համար խաչ ելաւ, Յիսուս քեզի համար չարչարուեցաւ, քու տեղը չարչարուեցաւ։ Հիմա աս եօթը հատը, որ հիմա կը տեսնես առջեւդ, մենք չենք կրնար, կ'ուզենք, բայց չենք կրնար յաղթել մենք մեզի մեղքին վրայ, անէծքին վրայ, սատանային վրայ, մահին վրայ, դժոխքին վրայ, աշխարհին վրայ։ Մենք չենք կրնար, բայց մեզի համար յաղթեց, մեր տեղը եղաւ։ Յիսուսը քեզ շատ կը սիրէ, կ'ուզէ դուն իրեն ընդունիս ասոր կեանքի մէջ փրկիչ, որպէսզի այդ ինչ որ դերաւ խաչին վրայ Յիսուսը քեզի համար, որ յաղթես եւ վայելես, դուն ալ այդ ուրախանաս այդ յաղթութեամբ, դուն ալ վայելես այդ յաղթութիւնը։ Կ'ըսէ Յովհաննէս Աւետարանին մէջը, Յովհաննէս 3:16, շատ հռչակաւոր համարներ ասի, կ'ըսէ, 3:16, կ'ըսէ. «Վասն զի Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, մինչեւ իր միածին որդին տուաւ, որպէսզի ամէն ով որ անոր հաւատայ, չկորսուի, հապա յաւիտենական կեանք ունենայ»։ Կը շարունակէ նոյն գլուխի մէջը, համար 36, կ'ըսէ. Ան որ Որդիին կը հաւատայ, յաւիտենական կեանք ունի, եւ ան որ իր Որդիին չի հնազանդիր, անիկա կեանքը պիտի չտեսնէ, հապա Աստուծոյ բարկութիւնը անոր վրայ պիտի ըլլայ։ Սիրելի եղբայրս եւ քոյրս, Յիսուս քեզի համար խաչը ելաւ եւ պատժուեցաւ, մահին պատիժը ինք առաւ, մեղքին պատիժը, մահին պատիժը ինք առաւ խաչին վրայ, որ ես եւ դուն չպատժուինք մեր մեղքերովը, մեր յանցանքներովը, հապա մենք, երբ որ հաւատանք Յիսուսին, ստանանք փրկութիւնը, առնենք փրկութիւն, փրկուինք եւ ըլլանք Աստուծոյ զաւակներ։ Շնորհակալ Տիրոջ Քրիստոսին։ Կ'ըսէ աս խօսքի մէջ, եւ ան որ կը հաւատայ, կը փրկուի, ան որ կ'ըսէ. «Ով Տէր, ես մեղաւոր եմ, ներէ ինծի, ով Տէր, ես կ'ուզեմ, ով Տէր, տալ իմ կեանքս քեզի այսօր, ով Տէր, ով Տէր, արիւնովդ լուա իմ մեղքերս, Տէր Յիսուս Քրիստոս, եկուր թագաւորէ իմ կեանքս, ով Տէր, կ'ընդունիմ, ով Տէր, քեզ իմ սրտիս մէջը փրկիչ, հովիւ, ժայռ, Աստուած, առաջնորդ»։ Հալելույա։ Յիսուս աս ամէնն է եւ աւելին ալ։ Ան որ կը հաւատայ, անի կը փրկուի եւ կ'ունենայ յաւիտենական կեանք եւ հապա չի կորսուիր։ Անի Աստուծոյ խոստում, որ ան որ հաւատայ, ունենայ յաւիտենական կեանք, հապա չի կորսուի, կ'ըլլայ Աստուծոյ զաւակ։ Տէր օրհնէ քեզի, սիրելի եղբայրս եւ քոյրս, եւ ես շատ անհամբեր կը սպասեմ, որ խօսիմ կիրակի օրը յարութեան մասին։ Եթէ անշուշտ առիթը կ'ըլլայ, կրնաս մտիկ ընել վերջը YouTube-ով կամ Facebook-ին վրայ եւ մխիթարուիլ եւ իրապէս ընդունիս, որ Յիսուս յարութիւն առաւ քեզի համար, յարութիւն առաւ եւ դուն ալ ինչ որ կայ կեանքիդ մէջը, որ պէտք է յարութիւն առնէ, պիտի առնէ յարութիւն Յիսուսի անունով։ Ամէն։